vinaka mai na veiwekani ena yakavi vinaka nikua. Ni rau tale na kalougata me keirau kidavaki kemuni ena katolu ni macawa ni rogo ivunau. Taumada au via kidavaki iratou na le tolu vakalou, Kalou na Tamana, Kalou na Luvena, kei na Kalou na Yalo Tabu. Vinaka vakalevu Bulou, kila ni gadreva tale ga me daru kidavaki ira na sema tiko mai ena veisai ena bogi nikua, na tabacakacaka, vei ira na ko era setaka tiko na watch party vei ira na nodra itokani, vinaka vakalevu. Keirau sa tu kina na nomudou veiqaravi, me keirau kidavaki kemuni ena nomuni vakatudaliga tiko mai ena bogi nikua. Vaka tale ga kina vei kemuni na sema tiko mai ena Facebook page, vaka tale ga kina na YouTube, ko ni sa kidavaki tiko ena bogi vinaka nikua. Au sivi daumaka, keirau na daru kidavaka tale ga o koya na cauravou, o koya na vunau tiko vei keda na bogi nikua. Niumaia Sekelevu, vanua ni tiko kina, keirau sa kidavaki kemuni tiko ena yaca talei ni Gone Turaga o Jisu Karisito. Keirau vakavinavinakataka na bula levu solia tiko vei kemuni na Kalou. Sa rawa tale ga ni ko ni tu doudou ena bogi nikua me gusu i lomalagi tiko vei keimami na sarasara ena bogi nikua. Vaka tale ga kina Bulou, dua na ulutaga vinaka na bogi nikua, na veika me baleta na mate, na vosa tiko kina o Niumaia, sa tiko ga na vakanuinui ni na rawa ni veivuke vei keda na Kalou ena vuku ni ulutaga na bogi nikua. Se bera ga ni da rogoca na ivunau ena bogi vinaka nikua, Sim, kerea ga me lolou na uluda me na dua na noda masu. Vinaka. Masu. Turaga, keimami vakavinavinakataka Turaga na nomuni loloma, na nomuni veikaroni tiko ena neimami dui bula yadudua. Keimami vakavinavinakataka ni keimami yacova tale mai oqo na katolu ni macawa ni rogo ivunau. Vinaka vakalevu Turaga na nomuni veimaroroi, na nomuni veitaqomaki. Ena bogi vinaka nikua, ki vei koya na cauravou ena duri tiko, ena tukuna tiko na kemuni itukutuku, kerea na nomuni qasenivuli levu na Yalo Tabu me na sobuti koya tiko, ni solia tale ga vei koya na vuku, na kila ka, na vakasama sa mai vei kemuni. Me neimami vata tiko na nomuni loloma, ni qai tiko vata yani keimami ena porokaramu vinaka oqo, sa qai masu ni talaca masuta, ena yaca i Jisu na neimami isoro vakabula dina duadua ga. Amen. Ni bula vinaka tale mai na veiwekani, turaga kei na marama, cauravou kei na goneyalewa ena bogi vinaka nikua. Na vanua ni tiko mai kina, nomuni dui veivale, se na vanua ni vodo lori tiko kina, ni vakarorogo tiko mai ena bogi vinaka nikua. Na ulutaga levu ga eda vulica mai kina ena tolu na macawa oqo, eda sa yacova mai na iotioti ni macawa, ena ika11 ni bogi. Ka tiko vaqo na noda ulutaga, vakatakila ni noda nuinui. Daumaka ni se bera ni da rogoca na nona vosa, lolou na uluda me dua mada na noda masu. Tamai keimami mai lomalagi, kemuni na Kalou kaukaua, kemuni na Kalou qaqa. Turaga, ena yakavi vinaka nikua keimami solia na neimami bula vei kemuni, mo ni na liutaka duadua ga. Keimami vakaravulica na nomuni vosa, ni vosa mai vei keimami, vakayagataki au nomuni tamata meu dewadewa ni gusumuni, Jisu na iVakabula. Na veiwekani, ena bogi vinaka nikua, noda ulutaga tiko, kaya tiko vaqo, na cava ka na ivola ni Vakatakila baleta na ka e yaco ki na tamata ena gauna era mate kina. Na veiwekani, eda rawa ni raica ka da vakabauta tiko ni da curuma tiko oqo na vuravura ni valavala ca. Ena veisiga eda sarava tiko ena retio ni yaloyalo, levu na ka era vakaraitaka me baleta na mate. Eda raica ni sa tubu cake tiko ga na wiliwili ni mate ena dela ni vuravura oqo. Ulutaga levu era dau vakataroga tiko na tamata, era lako ki vei na tamata ena gauna era mate kina. Na veiwekani, levu era dau sauma, eso era kaya ni gauna o mate kina, ko na lako ki eli se ki lomalagi. Eso tale era kaya ni dua tiko na vanua ni wawa. Na veiwekani, levu era so tale na vakabauta era dau vakamacalataka na mate, era dau tukuna na gauna era lai mate kina, era lai yaco me veisau mai na kedra rairai me vaka na manumanu se so tale na veika bula. Taro era qai taroga, o ira na mate era moce tiko ka ra waraka na nona lesu tale mai ko Jisu Karisito, se era sa tiko makawa mai lomalagi. Is the soul immortal or is there a resurrection? Turaga kei na marama, i vei na vanua eda rawa ni kunea kina na sau ni taro? ni rawa ni dua vata kei au ena bogi vinaka nikua, ni vanua ga eda rawa ni kunea kina na sau ni taro se vakasama me baleta na mate, me daru gole ga ena iVola Tabu. Kevaka e dua vata ena Vola Tabu, e dodonu me kedaru vakabauta. Kevaka e sega ni dua vata kei na Vola Tabu, kedaru na sega ni vakabauta se daru vakatikitikitaki kedaru mai kina. Ena vola ni Vakatakila na wase 1 kei na tikina e 18, kaya vei kedaru na tikina e 18 ena bogi vinaka nikua: O koya sa qai bula, kau a mate e liu, kau raica au sa bula ka tawamudu. Emeni. Au sa taura tale ga na idola kei Etesi kei mate. Na veiwekani, na Gone Turaga o Jisu Karisito a mai mate me daru rawata kina o kedaru na bula tawamudu. A mate ka tucake tale. Tukuna tiko vei kedaru na bogi vinaka nikua, ni o koya ga na bula tiko ka tawamudu. Ka tu ga vei koya na kaukauwa kei na lewa vei keda me da mate se me da bula. Ena vola ni Jope na wase e 7 kei na tikina e 9. Vakaraitaka vei keda na vola o Jope na tikina e 9: Sa seavu na o ka lako tani, sa vaka kina ko koya sa lako sobu ki na ibulubulu, ena sega ni lako cake tale mai. Na veiwekani, na vola ni Jope e vakamacalataka vei keda ni kevaka e dua sa lako sobu ki na ibulubulu, ena sega ni lako cake tale mai. Vei keda ena bogi vinaka nikua, vei iko vakarorogo tiko mai, kevaka se soli tiko na icegu ni bula, mo veivutuni ka lesu vua, baleta na gauna ga o sa na mate kina, sa yala i kea na loloma. Ena Iperiu na wase e 9 kei na tikina e 27: Ia me vaka sa lesi me mate vakadua ko ira na tamata, ka me qai muri na siga ni lewa. Turaga kei na marama, se dola tiko na katuba ni loloma. Mo veivutuni, veisautaka na nomu bula. Kaya vei kedaru na wase ni vola oqo, ni tukuna o Paula, kevaka e dua sa mate, sa na waraka na siga ni veilewai ena gauna e lesu mai kina ko Jisu Karisito. Na cava e yaco ki na tamata ena gauna e mate kina? Taro levu vei kedaru na bogi nikua. Na cava e yaco ki na tamata ena gauna e mate kina? Levu na tamata ena vuravura oqo, turaga kei na marama, era vakasaqara tiko me ra kila na vakasama me baleta na mate. Era vakataroga vei ira na tamata vuku, na cava mada e yaco ki na tamata era mate kina? Ka levu tale ga na veimatalotu era sa tu na gauna nikua, e tu na nodra dui vakamacala, tu na nodra dui saunitaro me ra vakamacalataka kina na mate. Ia vei kedaru na vakarorogo tiko na bogi nikua, sa dodonu ga me daru gole na iVola Tabu ga e rawa ni vakaraitaka vei keda na kena isau. Da railesuva tale na Vakatekivu, na gauna e veibuli tiko kina na Gone Turaga o Jisu Karisito, ni sa vinaka na ka kece ga e bulia, ka mani yaco me bulia kina o koya na tamata. Kaya vei kedaru na Vakatekivu na wase e 3 kei na tikina e 1 me yaco na tikina e 4: A sa kaya ko koya vua na yalewa, Oi, sa kaya bagi na Kalou mo drau kakua ni kania na vua ni kau kece ga ena were? A sa kaya na yalewa ki na gata, Sa tara me keirau kania na vua ni kau ena were. Ia, na vua ni kau ga sa tu ena loma ni were. Sa kaya kina na Kalou, Drau kakua ni kania, drau kakua tale ga ni tara, de drau mate. A sa kaya vua na yalewa na gata, Drau na sega dina ni mate. Na veiwekani, eda rawa ni vakila ena gauna nikua ni qaseqase tiko na tevoro. Sasaga voli me rawa ni rawata, me rawa ni wini tiko, me rawa ni rawati ira na tamata me ra druka vata kei koya. Veitemaki, turaga kei na marama, na tevoro ena nona vosa. E a temaki Ivi na gata me kania na vua ni kau. Ia sa tukuna vei rau na Kalou me rau kakua ni kania na vua ni kau ka sa tubu tiko e lomadonu ni were. Yaco me basika na ivalavala ca ena loma ni were. Eda rawa ni raica na veiwekani ena bogi vinaka nikua, ni mate e sa tekivu mai ena ivakatekivu. Ni sa rawa ni curu mai na valavala ca vei rau o Ivi kei Atama, ni a veitemaki na gata levu vei Ivi. Kevaka o rau sega ni kania na vua ni kau, eda rawa ni vakabauta ni rau na bula tiko ga. Ia na Turaga o Jisu Karisito a kaya vei rau, ni rau na tara ka rau na mate vakaidina. Ena vola ni Joni na wase 8 kei na tikina e 44, kaya vei kedaru na tikina e 44, a tamamudou na tevoro, ia dou sa via kitaka na gagadre ca ni tamamudou, ko koya na dauveivakamatei mai na vakatekivu. A sa sega ni vakabauta na ka dina, ni sa sega vei koya na ka dina. Ni sa vosa lasu ko koya, sa vosataka na ka sa tu vua, ni sa daulasulasi ko koya, ka sa vu ni ka oqo. Veivosaki ko Jisu kei ira na Farisi ena wase ni vola oqo, ka ra kaya na Farisi vei Jisu, ni ra kawa ni Eparama, ia na nodra ivalavala e duidui na veika e vakayacora o Eparama. Qai vosa vei ira ko Jisu ka kaya, na tamamuni na tevoro, baleta e daulasulasi, sega ni dau vakabauta na ka dina, ka dauveivakamatei mai na vakatekivu. Eda rawa ni raica na veiwekani ena bogi vinaka nikua, ni tevoro ga e vakavuna tiko me temaki ira na tamata, ka ra yaco sara me ra mate. Ena vola ni Vakatakila na wase 16 kei na tikina e 14, kaya vei kedaru na tikina e 14, ni ratou sa yalo ni tevoro ko iratou sa kitaka na cakacaka mana. Vei kedaru ena bogi vinaka nikua, daru tu doudou ka lako tani mai na veitemaki ni tevoro e wavoki voli ena yasa ni kece i vuravura. A sa vakayagataka kina me vei ira na veitui kei ira na veiliutaki ni veivuravura oqo eda sa rogoca tiko, me ra rawa ni duavata, ka sa ra yaco kina na veivalavalati levu, yaco kina me levu na mate, eda rawa ni rogoca ni sa tubu cake tiko ga na mate ena dela ni vuravura oqo. Eda raica na vakatekivu ni bulia tiko o Jisu na veika kece ena loma ni were ni sa vinaka. Buli ira na manumanu, na veika bula, na wasawasa, maliwa lala, eda raica ni sa vinaka. Kaya vei kedaru na Vakatekivu na wase 2 kei na tikina e 7. A bulia na tamata na Kalou ko Jiova mai na kuvu ni qele, ka ceguva ki na ucuna na icegu ni bula, a sa yaco kina na tamata me yalo bula. Na veiwekani, na bogi nikua da tara e tolu na vakasama eke. Na Kalou e bulia na tamata ena kuvu ni qele. Turaga kei na marama, eda rawa ni kauta mai vavoleka ena gauna oqo, da raica ni Kalou duadua ga e veibuli vei na cava? Veika bula. E a vagataka na Kalou na kuvu ni qele me bulia kina na tamata. Ia na gauna nikua eda raica era veibuli na tamata ena veika era bulia ena yaya. Ia dua tale na vakasama ena Vakatekivu na wase 2 kei na tikina e 7, qai kaya vaqo, ka ceguva ki na ucuna na icegu ni bula. A sa yaco na tamata me yalo bula. Turaga kei na marama, na Kalou e biuta vata e tolu na vakasama oqo me rawa ni yaco vua e dua na tamata me yalo bula. Eda rawa ni raica ni kauta mai o koya na soso se kuvu ni qele, biuta vata na icegu ni bula, a sa yaco me tamata bula. Ena Roma na wase 5 kei na tikina e 12, kaya vei kedaru na tikina e 12 ena bogi vinaka nikua: Ia me vaka sa curu ki vuravura na ivalavala ca ena vuku ni tamata e lewe dua, kei na mate ena vuku ni valavala ca, a sa yaco vaka kina na mate ki na tamata kece ga, ni sa cala na tamata kece ga. Turaga kei na marama, volavola o Paula vei ira na kai Roma, ka tukuna ni valavala ca e sa tu makawa ena dela ni vuravura oqo, e sa tekivu mai ena vakatekivu. Ena gauna rau valavala ca kina o Ivi kei Atama. Ena vuku ni tamata e lewe dua sa ivalavala ca, a sa yaco vaka kina na mate. Ena yaco mai e dua na siga, turaga kei na marama, eda na mate, ka da na sega ni rawa ni drotaka na mate, ni sa cala na tamata kece ga. Da rawa ni raica, turaga kei na marama, ena bogi vinaka nikua, kevaka e kau laivi na icegu ni bula vei na soso se vei na kuvu ni qele, ena yaco kina na mate. Ena vola ni Vakatekivu na wase 3 kei na tikina e 19, kaya vei kedatou na wase ni vola na tikina e 19, na tikina e 19: Ena buno ni matamu ko na kania kina na kemu kakana, ka yacova na siga ko na suka tale kina ki na qele, ni ko a buli ga mai kina e liu, ni ko sa kuvu ni qele ga, ia ko na suka tale mo kuvu ni qele. Na veiwekani lomani, e vakaraitaka o Jisu vei Atama kei Ivi ni rau na kania mai na buno ni yadre rau me yacova na gauna e rau mate sara kina. Vei kedaru na bogi nikua, daru bula tiko oqo ena dua na vuravura ni valavala ca. Eda vakasaqara bula tiko ena veisiga na veika meda bulataka. Ia, ena yaco na gauna meda na lesu tale kina ki na vanua eda buli mai kina, se na kuvu ni qele. Na vola ni Dauvunau ena wase 12 ena tikina e 7, kaya vei kedaru na tikina e 7: Sa na qai lesu na kuvu ni qele me qele tale, me vaka e liu, ia na yalo ena lesu tale vua na Kalou ko koya sa solia. Vei keda na vakarorogo tiko mai ena bogi vinaka nikua, sa dodonu meda nanumi koya taumada ka buli keda, sa i Jisu Karisito. Baleta na gauna ga sa na suka tale kina na yalo ki vei Jisu Karisito, ka lesu na yago ki na qele, eda na sega ni rawa ni kere vakatutusa meda rawa ni ciqomi mai vua na Kalou. Eda sa tara rawa na bogi vinaka nikua ni yalo ga sa na suka tale vua na Kalou. Ia na yago sa na suka tale ki na kuvu ni qele. Ena vola ni Same na wase 146 kei na tikina e 3 kei 4, kaya vei keda na wase ni vola oqo: Dou kakua ni vakararavi vei ira na turaga, se vua na luve ni tamata, ni sa sega vua na ka mo dou bula kina. Na veiwekani, levu na gauna ena gauna nikua eda kaya ni sa lotu tu ga na noda qase, eda sa lotu tu. Se sa lotu tu ga o ta, o na, sa rauta tu ya. Eda sa vakamumuri wale tu ga. Ia na veiwekani, kaya vei kedaru na vola ni Same me daru kua ni vakararavi kina. Baleta na lako i lomalagi e tauyavu ga mai, e bulataki vua e dua ga na tamata. Vakavulici keda me da rawa ni duri doudou tiko. Baleta na tamata eda nuitaka se da vakararavi tiko, ena yaco ga na gauna era na lai bale, era na lesu tale ki na kuvu ni qele. Ena gauna era mate kina, eda na gole vei cei? Sa dodonu me da gole tiko ena iVola Tabu, vakararavi tiko vei Jisu, nuitaki koya me nomu iVakabula, ka ciqomi koya tiko, me na yaco dua na siga mo na lai taukena na vanua sa vakarautaka. Ena vola ni Dauvunau na wase 9 kei na tikina e 5, 6 kei 9, kaya vei kedaru na wase ni vola oqo ena bogi vinaka nikua: Ni ra sa kila ko ira sa bula ni ra na mate. Ia ko ira na mate era sa sega ni kila e dua na ka, a sa sega tale ga na kedra ivoli. Ni sa yali sara na kedra vakananumi, ia na nodra loloma kei na nodra veicati kei na nodra vuvu sa qai yali. A sa sega tale ga na nodra ivotavota ena dua na ka sa caka ena ruku ni matanisiga. Na veiwekani lomani, vei keda ena bula tiko ena gauna oqo, eda kila ena yaco e dua na gauna eda na mate. Baleta ni da tamata ivalavala ca. Ia, vei ira na mate, era sa sega ni kila e dua na ka, ni ra sa davo tu ena bulubulu. Na gauna e dua sa mate kina, e sa na oti kece na nodra rarawa kei na veicati, baleta ni ra sa sega ni kila e dua na ka na gauna e sa davo tu kina ena bulubulu. Na vola ni Same na wase 115, ena tikina e 17, kaya vei kedaru na tikina e 17, a ra sa sega ni vakavinavinaka rawa vei Jiova ko ira na mate, se ko ira era lako sobu ki na vanua era galu kina. Vei kedaru na bogi vinaka nikua, ni se soli tiko na icegu ni bula, meda vakalesuya tiko vua na Kalou na vakavinavinaka. Ni se solia tiko vei keda na bula vinaka kei na loloma ena veisiga e vou tu ga. Baleta na gauna ga ko sa na mate kina, a sa na sega tale ni rawa ni o solia vua na Kalou e dua na vakavinavinaka, se mo na solia vua na Kalou mo kerea vei koya, mo na vakatusa na nomu bula vei koya, me na rawa ni veivutuni, mo rawa ni rawata na bula tawamudu. Vei kedaru na bogi vinaka nikua, ni se soli tiko na icegu ni bula, veivutuni ka lesu vua, ni se dola tiko na katuba ni loloma. What is the soul? Is it immortal or can it ever die? A cava na yalo? E mate beka na yalo? Kaya vei kedaru na vola ni Isikeli na wase 18 kei na tikina e 4, kaya vei kedaru na kena vakaperitania, "Behold, all souls are mine. The soul of the Father as well as the soul of the Son is mine. The soul who sins shall die." Kaya vei kedaru na Vola Tabu vakaviti, ena vola ni Isikeli na tikina e 18, na wase 18 kei na tikina e 4, ia na yalo ga sa ivalavala ca ena mate. Vei kedaru vakarorogo tiko mai na bogi vinaka nikua, na vanua dabe tiko mai kina, da rawa ni raica na vola ni Isikeli, vakadinadinataka ni tukuna vei keda, na yalo ga sa ivalavala ca ena mate. Ia kevaka o vakatusa tiko na nomu bula vei Jisu Karisito ena veisiga, kerea tiko vua na Kalou me iko na rawa ni yacova na bula tawamudu, ena rawa ni ciqomi iko na Gone Turaga o Jisu Karisito. E dua tale na yaca ni yalo se e volai tiko ena Vola Tabu, se koya na bula, se na tamata. Another name for soul in the Bible is person or life. Kaya vei kedaru na vola ni Isikeli, na wase 18 tiko ga vata ga oya, ena tikina e 4, the person. Da rawa ni raica na bogi vinaka nikua, ni toqai tiko na vosa oqori na person. Kena ibalebale, vua e dua na tamata e sa ivalavala ca, ena mate vakaidina. Mortal or immortal. Human beings seek immortality and will receive it only at the second coming of Jesus Christ. Rua na wase ni vola tukuni tiko ena Vola Tabu, ena Roma na wase 2 kei na tikina e 7 kei 8, ena imatai ni Korinica na wase 15 kei na tikina e 53 me yaco na tikina e 54. E kaya tiko kina na wase ni rua na vola oqo, ni levu na tamata ena gauna nikua era vakasaqara bula tiko, era vakasaqara tiko na bula tawamudu. Ia, tukuna vei kedaru na wase ni vola e rua oqo, na bula tawamudu duadua ga ena rawa ni kune ena gauna e lesu tale mai kina na Gone Turaga o Jisu Karisito. Volavola tiko o Paula vei ira na kai Roma, vakananumi ira tiko ni Kalou sa cudruvi ira kece ga era sa ivalavala ca. Na bula tawamudu ena nodra ga sa gumatua tiko ena ivalavala vinaka. Turaga kei na marama, volavola tiko o Paula, da sa rogoca vinaka tiko ena bogi vinaka nikua, ni bula tawamudu duadua ga ena rawata duadua ga ko ira era sa ivalavala vinaka. Turaga kei na marama, vei kedaru vakarorogo tiko mai na bogi vinaka nikua, na Kalou duadua ga ena bula tiko ka tawamudu, se na sega ni mate rawa. O i keda ga na bula, na tamata eda bula tiko ena dela ni vuravura oqo, eda na mate. Me vaka sa tekivu mai ena ivakatekivu eda sa vulica mai kina, Ni Kalou sa tauca na lewa vei keda na tamata, eda na yacova na mate, eda na sega ni rawa ni drotaka. Vei kedaru na bogi vinaka nikua, na Kalou duadua ga ena bula tiko ka tawamudu. The Bible declares 53 times that death is a sleep. Na veiwekani lomani, ena bogi vinaka nikua, vakaraitaka vei kedaru na Vola Tabu ni mate e vaka ga na moce. Turaga kei na marama ni vakarorogo tiko mai, e dodonu ga me daru gole tiko ena Vola Tabu. Kevaka era vakamacalataka eso tale na tamata mai tuba, e sega ni dodonu me daru vakabauta. Kevaka mo via kila na dina, turaga kei na marama, na veiwekani ni vakarorogo tiko mai, gole ga ena Vola Tabu. Ni vosa ga ni Kalou e ka dina. Na nodra qaravi Kalou e liu e yavutaki mai ena vakavuvuli lasu ni mate na tamata e bula tiko na yalona. Ancestors worship is based on the false doctrine of the immortality of the soul. Da kila vinaka, turaga kei na marama, ena yakavi vinaka nikua, na gauna e liu e se butobuto tu na vuravura. Se bera ni curu mai na dina, na lotu, eda kila vinaka ni ra cava, veikanakani, yaco na ivalu. Era vakabauta, turaga kei na marama, ena bogi vinaka nikua, era qarava tu, era yavutaki tiko na nodra vakabauta ni dua na tamata e mate, na yalona e bula tiko. Ia, turaga kei na marama, eda sa vulica mai ena veibogi sa oti, bogi vinaka nikua, ni yalo duadua ga e lesu vua na Kalou. Na yago ni tamata ena bulu, ena bulubulu. The ancient Egyptian believed in the pagan doctrine of the immortality of the soul. Na veiwekani, na nodra vakabauta na kai Ijipita e liu, era vakabauta tale ga na mate e bula tiko ga na yalo. Eda rawa ni raica kevaka eda vakacecega vakavinaka na gauna e liu, era na gauna ni Ijipita, na gauna e mate kina e dua na tui se dua na tamata, era lai vakadavori e dua na bulubulu. Era sega ni bulu ena qele, era na lai davo ki na dua na bulubulu e vakarautaki. Ia vei kedaru na bogi vinaka nikua, kevaka o iko via vakabauti Jisu Karisito, gole ena iVola Tabu. Ni tukuni ga ena iVola Tabu, na tamata era mate, era sa gole ki na ibulubulu, na yalo sa lesu vua na Kalou. Satanists believe in the pagan doctrine of the immortality of the soul. Na veiwekani, ira na ilawalawa eso era vakamuria tu na vakavuvuli ni tevoro, era vakabauta tale ga ni tamata era mate ena bula tiko na yalodra. Eda sa rogoca, eda rogoca ena veiyasai vuravura ni kacivaki tiko mai ni sa duri cake mai eso na matalotu me ra vakabauta na tevoro. Se ra vakavuvuli, se ra vakaturicaketaka mai na nodra vakabauta mai vua na tevoro se o Setani. Ia vei kedaru na bogi vinaka nikua, na veiwekani lomani, da gole ga ena iVola Tabu me na vakamatatataka vei keda na veika me baleta na mate. Kevaka e duavata, me vaka au sa vakaraitaka e liu, kevaka e duavata na iVola Tabu, e dodonu me daru vakabauta. Kevaka e sega ni duavata kei na iVola Tabu, dodonu vei kedaru na bogi vinaka nikua me daru vakagalalataki kedaru, se daru vakatikitikitaki kedaru mai ni sega ni duavata kei na iVola Tabu. Ni Vola Tabu duadua ga e volai kina na ka dina, na vosa ni Kalou. Turaga kei na marama, eda raica, da sa bula donuya tiko oqo na bula e sa lako sobu tiko. Levu na tamata era vakamacalataka ni toso cake tiko na bula. Turaga kei na marama, na veiwekani, na bogi vinaka nikua au via tukuna vei kemuni, eda sa toso sobu tiko ga. Sa voleka mai na nona rairai mai na Turaga ko Jisu Karisito. Sa levu na mate, da sa raica, levu na veibulu era caka. Eda donumaka mai, turaga kei na marama, ena bogi vinaka nikua, eda donumaka mai vica na macawa sa oti, vica na vula sa oti, eda mai buliti ira tiko na wekada. Ia vei kedaru, vakananumi kedaru tiko na bogi vinaka nikua, turaga kei na marama. Solia na nomu bula vei Jisu me na liutaka tiko. Kevaka o mate, ka mate vata tu kei na Gone Turaga o Jisu Karisito, au vakabauta, Turaga, ni tukuna na Vola Tabu, iko na rawata na bula tawamudu. Kaya vei kedaru na Dauvunau na wase e 9 kei na tikina e 5 kei 6 me yaco na tikina e 9. Kaya vei kedaru na wase ni vola oqo, ni ra sa kila ko ira sa bula ni ra na mate. Ia ko ira na mate era sa sega ni kila e dua na ka. A sa sega tale ga na kedra ivoli, ni sa yali sara na kedra vakananumi. Ia na nodra loloma, kei na nodra veicati, kei na nodra vuvu sa qai yali, a sa sega tale na nodra ivotavota ena dua na ka sa caka e ruku ni matanisiga. Na veiwekani lomani, eda kila vinaka ena gauna nikua, kevaka e dua na tamata se bula tiko, eda na lai sikovi koya tiko, eda na lako vata. Io, turaga kei na marama, kevaka e dua sa davo ki na ibulubulu, kaya vei keda na Dauvunau ena wase 9 kei na tikina e 5 kei 6, ni ra sa sega tale na kedra ivoli, ni sa yali sara na kedra vakananumi, nodra loloma, kei na nodra veicati, kei na nodra vuvu sa qai yali. Vei kedaru na veiwekani na bogi vinaka nikua, ni se soli tiko na icegu ni bula, vakalesuya tiko vua na Kalou na vakavinavinaka. Ni se dola tiko na katuba ni loloma, mo gole tale vua. Turaga kei na marama, eda rawa ni vakabauta, eda kila, levu na tamata era veitalanoataka ni cavacava beka ga ni bula se era dau tukuna, levu beka tu na dinau au cakava, levu na lomaocaoca era sa dau tukuna kina ni sa me kena cavacava ga na mate. So vei ira era sa dau raileka, era sega ni dau gole ena iVola Tabu, se mera gole vei Jisu mera masu, era sa dau tukuna ga, au mo sa na mate, me sa rawa ni cava ga i ke na noqu lomaocaoca. Vei kedaru na veiwekani, e sega ni vaya na vakaraitaka vei kedaru na iVola Tabu me daru na mate vaka tu oya. Dodonu me daru veisautaka na nodaru bula, daru gole lesu vua na Kalou, me daru na rawa ni rawata na vanua e sa vakarautaka. Kaya vei kedaru na vola ni Jope na wase 14 kei na tikina e 12 me yaco na tikina e 15. Kaya vei kedaru na wase ni vola oqo, sa dau vaka kina na tamata era sa dui koto sobu, ka sega ni tu cake tale. Era na sega ni yadra se vakaturi cake mai na nodra mocemoce, ka me yali mada na lomalagi. Mo ni vunitaki au mada ena ibulubulu, ka tabonaki au me oti mada na nomuni cudru, ka lokuca vei au e dua na siga, ka na nanumi au. Kevaka sa ciba na tamata, ena bula tale ko koya. Au na waraka na siga kece ga sa loku vei au, me yacova mada na noqu vakamataliataki. Ko ni na kaci mai, kau a na rogoca yani vei kemuni. Ko ni na vinakata na cakacaka ni ligamuni. Na veiwekani, vei kedaru ena bogi vinaka nikua, na gauna o sa na mate kina, kevaka o mate vata kei Jisu Karisito, kaya vei kedaru na vola ni Jope, na gauna ena lesu tale mai na Gone Turaga o Jisu Karisito ena veiyawa ni lomalagi, o na tukuna, Turaga, ni kacivi au meu gole na vanua ni sa vakarautaka. Ia vei kedaru se bula tiko, vei kedaru vakarorogo tu mai na bogi vinaka nikua, au sureti iko tiko, ni se soli tiko na icegu ni bula, vakayagataki iko ena cakacaka ni Kalou, na itavi mo qarava. Vakayagataka kena levu me rawa ni veivutuni tale mai eso na tamata era sega ni vakabauti koya tu. Turaga kei na marama, da kila vinaka na talanoa me baleti Marica, na gauna sa lai mate kina o Lasarusa. Kaya vei kedaru na vola ni Joni na wase 11 kei na tikina e 25. Kaya vei kedaru na tikina e 25, sa kaya vua ko Jisu, o yau na vu ni tucake tale. Turaga kei na marama, eda rawa ni raica Na qaqa ni vosa e cake ni kaya me rawa ni tokaruataka tale, o yau na vu ni tucake tale, se o Jisu na vu ni tucake tale kei na vu ni bula. Ko koya sa vakabauti au, kevaka sa mate, ena bula ga. Turaga kei na marama, veiwekani lomani, ena bogi vinaka nikua, vakananumi kedaru tiko o Joni, kevaka o sa mate ka vakabauti koya, ciqomi koya me nomu iVakabula, o na bula ga. Turaga kei na marama, kena ibalebale ena bula ga ena gauna e lesu tale mai kina o Jisu Karisito ena veiyaua ni lomalagi, ena tucake tale me na sotavi Jisu ena macawa ka me na lai taukena na vanua sa vakarautaka. Tagi tiko ko Marica vei Jisu ka kerea me vakabulai tale mai na mate o Lasarusa. Qai kaya vei koya o Jisu, o koya yadua sa vakabauti au ena sega sara ni mate. Turaga kei na marama, noda rai na tamata e sa dau rai leka tu ga. Eda dau sega ni raica, ka da dau raica lesu tale ni tiko e dua na noda iVakabula, sa i Jisu Karisito. Ena bogi vinaka nikua eda raica na talanoa me baleti o rau na veitacini Marica kei Lasarusa. Ni sa lai yaco na gauna e sa lai sega ni vakabauta o Marica me na bula o Lasarusa. Volavola tiko o Joni ka vakananumi keda tiko ni kevaka e dua sa mate ka vakabauta tiko na Gone Turaga o Jisu Karisito, ena tucake tale ko koya ena siga mai muri. Era na tucake tale kina na mate, ni Jisu duadua ga na vu ni tucake tale kei na vu ni bula. Ena Joni na wase 5 kei na tikina 28 me yaco na tikina 29. Dou kakua ni kurabui ena ka oqo, ni sa lako mai na gauna na rogoca kina na domona ko ira kece ga na ibulubulu. A ra na lako mai kina ko ira sa ivalavala vinaka, era na tucake tale ga me ra bula. Ia ko ira sa ivalavala ca, era na tucake me cudruvi. Turaga kei na marama, eda rawa ni raica na vola ni Joni e vakaraitaka ni na tucake ko ira sa ivalavala vinaka. Era na tucake me ra bula, ka me ra sotavi Jisu na nodra iVakabula. Ia vei ira sa ivalavala ca, era na tucake tale ga. Turaga kei na marama, na veiwekani, na bogi vinaka nikua, eda rawa ni raica, eda vulica tiko mai ni na tucake tale ga era na ivalavala ca. Ia, era na tucake me ra cudruvi. Ena gauna ena lesu mai kina o Jisu Karisito ena veiyaua ni lomalagi, era na rogoca kece na domona o ira era davo tu ena bulubulu. Era na tucake ko ira, me vaka au sa vakaraitaka oti, era na tucake, era tucake vata, era na valavala vinaka kei ira na valavala ca. Ia ko ira na valavala vinaka era na kau cake, era na valavala ca era na cudruvi. Turaga kei na marama, ni se soli tiko e dua na gauna mo veivutuni kina ena gauna oqo, se soli tiko vei iko na icegu ni bula. Vakalesuya tiko vua na Kalou na vakavinavinaka, vatusa tiko vua na nomu bula valavala ca. Kaya vei koya, Turaga, kevaka sau mate, kevaka au sa mate, sa nuitaka, Turaga, meu na lai taukena tale ga na vanua ko sa vakarautaka. Me nodaru, turaga kei na marama, ni vakarorogo tiko mai na bogi nikua, nodaru na bolebole levu oqo, me daru na rawata tale ga na bula tawamudu. Kevaka edaru sa mate, daru nuitaka tiko ni sa yalataka oti o Jisu Karisito kei na noda bula. Kevaka o sa mate vata kei au, mate tiko ni valavala vinaka, ko na rawata na bula tawamudu. Ena imatai ni Cesalonaika na wase 4 kei na tikina 16 kei na tikina 17, kaya vei kedaru na wase ni vola oqo, ni na lako sobu mai lomalagi ko koya na Turaga ena kaila, kei na domo ni agilosi turaga, kei na davui ni Kalou, ena qai tu cake taumada ko ira na mate era sa tu vata kei Karisito. E muri ko i keda, eda sa bula tiko ga. Eda na kau cake vata kei ira ena o, meda veitata kei na Turaga ena macawa. Ia ena vaka kina eda na qai tiko vata ka kaya na Turaga ka sega ni mudu. Na veiwekani, na Gone Turaga Jisu Karisito ena lako sobu mai na mai kauti ira ga na nona tamata, ko ira era yalodina ena nona vosa. Era na tamata era valavala vinaka. Era na tiko vata kei Jisu mai lomalagi ka tawamudu. Au tokaruataka tale na imatai ni Cesalonaika na wase 4, kei na tikina 16, kei na tikina 17. Ni na lako sobu mai lomalagi ko koya na Turaga ena kaila, kei na domo ni agilosi turaga, kei na davui ni Kalou. Ena qai tu cake taumada ko ira na mate era sa tu vata kei Karisito. Turaga kei na marama, da rawa ni raica, era mate tu vata kei Karisito, era na tu cake taumada. E muri ko i keda, turaga kei na marama, ena muri ko i keda, eda sa bula tiko. Vei keda eda na bula donuya tiko ena gauna nona lesu tale mai kina na Gone Turaga o Jisu Karisito ena veiyaua ni lomalagi. Eda na kau cake vata kei ira na mate ena o, meda veitata kei na Turaga ena macawa. Ena imatai ni Koronica na wase 15 kei na tikina 26. Na meca ena vakaoti e muri sara ko mate. Na veiwekani lomani, na meca se o Setani na tevoro levu, eda kila vinaka, eda vuli tiko mai kina ena vica na bogi sa oti, ena vakamalumalumutaki tu ga ka na qai otioti duadua ni mate. Eda kila vinaka, turaga kei na marama, ni Kalou duadua ga na Gone Turaga Jisu Karisito na noda iVakabula, e sa mai vakamalumalumutaki Setani e liu. A mai mate na Gone Turaga Jisu Karisito ena delana Kalivari, me rawa vei kedaru ena bogi vinaka nikua me daru rawata na bula tawamudu. Ni oti e 1000 na yabaki, na veiwekani, ena noda tiko vata mai kei Jisu mai lomalagi, ka da na lesu tale mai ki vuravura me mai vakarusai vakaoti ko ira kece era muri Setani se nodra ilawalawa, kei ira era sa ivalavala ca me vakarusai vata kei Setani. Ena imatai ni Korinica na wase 15 kei na tikina 52 me yaco na tikina 55. Ka vei kedaru na wase ni vola oqo, ena vakasauri sara, ena vaka na sauriva ni matada, ni sa uvu na davui sa muri sara, ena uvuci na davui, ena qai vakaturi cake tale ko ira na mate me sega ni vuca tale. O i keda sa vakamataliataki tale ga, sa na vakaisulu na yago vuca oqo me kakua tale ni vuca rawa. Ka sa na qai vakaisulu na yago sa mate oqo me kakua tale ni mate rawa. Ia ni sa vakaisulu oti na yago vuca oqo me kakua tale ni vuca rawa, ka sa na qai vakaisulu oti na yago mate oqo me kakua tale ni mate rawa, ena qai vakayacori kina na vosa sa volai: Sa guce ko mate, a sa muduki sara ko iko mate, sa evei na nomu batigaga? Ko iko na ibulubulu, sa evei na nomu gugumatua? Turaga kei na marama, na veiwekani lomani, ena bogi vinaka nikua, ena imatai ni Korinica e vola tiko o Paula vei ira na kai Korinica ena wase ni vola oqo, ka vakaraitaka ni dua na iyalayala sa yalataka o Jisu Karisito ni na vakaisulu na yago vuca me kakua tale ni vuca rawa, kei na yago mate me kakua tale ni mate rawa. Na veiwekani lomani, sega ni okata me nomu na kalougata ena bogi vinaka nikua me na soli vei iko e dua na isulu, e dua na isulu e sega ni vuca rawa, e dua na yalo e sega ni mate rawa. Sureti iko, turaga kei na marama, cauravou kei na goneyalewa, ni vakarorogo tiko mai ena bogi vinaka nikua. Okati keda me noda na kalougata meda na lai taukena, me na soli vei keda na yalayala sa yalataka na Gone Turaga Jisu Karisito, me na veisau, me na yaco, me na veisau na yago me sega ni mate rawa. Ena bogi nikua, turaga kei na marama, se dola tiko na katuba ni loloma, tukituki tiko na Gone Turaga Jisu Karisito, lesu mai. Kaci tiko, turaga kei na marama, kaci tiko na Gone Turaga Jisu Karisito ki na nomu bula. Sureti iko tiko, lesu mai, se dola tiko na katuba ni loloma. Veivutuni, solia vakaoti na nomu bula vua, mo na rawa ni yaco me nomu na vanua sa yalataka. Turaga kei na marama, ena ka ca beka na Gone Turaga o Jisu Karisito sa lai vakarautaka na tikina me nomu, ia iko na sega ni rawata na bula tawamudu. Turaga kei na marama, cauravou kei na goneyalewa, vei keda kece eda vakarorogo tiko mai ena bogi vinaka nikua, na Kalou sa vakarautaka na dui tikina vei keda meda na lai taukena. Me nomu na kalougata, me na yaco dua na siga mo na lai taukena. Vei keda ena yakavi vinaka nikua, dola tiko na katuba ni loloma. Yaco na gauna e sa na lai yaco mai na veilala kaukaua. Era sa na tukuna me duavata na lotu. Sa na yaco na veicoqacoqa ena lotu. Vei keda na veiwekani lomani ena bogi vinaka nikua, veisureti tiko na Gone Turaga o Jisu Karisito. Me vaka eda sa vulica oti mai e vica na bogi sa oti, taro doudou tiko na vakabauta o sa tiko kina. Veitalia yaco na mate, taro doudou tiko, na Kalou ena sauma vei iko na dina. Turaga kei na marama, ena yaco na gauna eda na raica, eda na rai ki lomalagi, eda na raica na veio ni sa tadola, ka sa na gole mai na Turaga o Jisu Karisito vata kei ira na nona agilosi ena veio ni lomalagi, kei na davui ena domo levu, era seretaka tu ni ra sa gole sobu mai me ra mai kau ko ira era sa vakabauti koya na Gone Turaga o Jisu Karisito. Na veiwekani lomani, sega ni via nomu na kalougata. Turaga kei na marama, cauravou kei na goneyalewa, e sa mate beka dua vei ira na wekamu, dua beka na wekamu voleka se dua nomu icaba. Eda rawa ni kaya dua beka nomu friend se koya e kabi voleka vei iko e sa mate. Ia, vei kedaru na bogi vinaka nikua, nomu na kalougata. Vakabauta tiko, kevaka o sa mate oqo, o na rawata na bula tawamudu. Era na siro mai na agilosi mai lomalagi, era na kau cake na nona tamata vakamatavuvale, marau, reki, me ra lai taukena na vanua sa yalataki. Eda rawa ni raica ni ra veimarautaki tiko ko ira era sa rawata na bula tawamudu. Volavola tiko o Joni ena vosa ni Vakatakila, ena iotioti ni gauna, ni ra na kau cake era na tamata era sa vakabauti Jisu Karisito, era na lai tiko vakamatavuvale, era na veivakamarautaki, ka ra qarava tiko na nodra Kalou, se o Jisu Karisito na noda iVakabula. Turaga kei na marama, na veiwekani, rairai vinaka meda na lai taukena vata vakamatavuvale na vanua sa yalataki. Veisureti tiko ko lomalagi ena bogi vinaka nikua. Nomu na kalougata. Se dola tiko na katuba ni loloma, turaga kei na marama. Otioti ni kaci beka au sa na vunau tiko ena bogi vinaka nikua. Sa iotioti beka ni noqu kaci. Eda sega ni kila. Mataka beka sa gole mai na Turaga o Jisu Karisito. Eda sega ni kila na gauna cava. Me vaka e tukuna o koya vei iratou na nona tisaipeli, o yau mada ga au sega ni kila na gauna au lesu mai kina. Na Tamaqu duadua ga sa kila na gauna au lesu mai kina. Turaga kei na marama, veisureti tiko ko lomalagi ena bogi vinaka nikua. Lesu mai. Lesu mai taciqu, lesu mai na wekaqu vinaka. Me daru na rawa ni taukena na vanua sa yalataki. Ka ni marau, turaga kei na marama, meda na lai veimarautaki vakamatavuvale na vanua sa lai yalataki. Turaga kei na marama, tukituki tiko na Gone Turaga o Jisu Karisito ki na nomu bula. Se dola tiko na katuba ni loloma, tukituki tiko o koya. Solia vakaoti na nomu bula, lesu ki vua. Se dola tiko na katuba ni loloma. Turaga kei na marama, ka ni ca meu tukuna vei keda na bogi vinaka nikua, na gauna e sa na sogo kina na katuba ni loloma. Kevaka e dua via kerea me na qai veivutuni, me na rawata na bula tawamudu, ka ni rarawa vei keda na veiwekani lomani ena yakavi vinaka nikua. Eda na sega ni rawata na bula tawamudu kevaka sa sogo na katuba ni loloma. Veisureti tale vei keda na wekani ena bogi vinaka nikua. Soli tiko na gauna, dolava na nomu bula. Ena sega beka ni dua na talatala ena gole yani. Solia na nomu bula. Na vanua o tiko kina, vanua o vakarorogo mai kina. Tacake vua na Kalou, dolava na lomamu, solia vua. Kaya vei koya me na liutaka, me na veisautaka. Tukuna vei Jisu Karisito, o gadreva tale ga o iko mo na rawata na bula tawamudu. Na veiwekani lomani, sa mai cava tiko na noda rogo vunau ena bogi vinaka nikua. Sureti iko tale. Dola tiko na katuba ni loloma. Veivutuni ka gole vei koya. Da rogoca mada turaga kei na marama, na veiwekani, na sere era na mai lagata tiko na cauravou kei na goneyalewa. Rogoca na qaqa ni sere e tukuni tiko me na rawa ni nomu kaukau ena loma ni macawa kei na tukutuku me vaka sa vunautaki ena bogi vinaka nikua. Me na vakalougatataki keda tiko na Gone Turaga Jisu Karisito. Da rogoca mada na sere. Na veiwekani lomani, ena bogi vinaka nikua, turaga kei na marama, cauravou kei na goneyalewa, ni sureti tiko ko lomalagi. Se vo tiko na cegu ni bula, se tiko vei iko, solia vakaoti na nomu bula vei Jisu Karisito. Na noda inuinui, turaga kei na marama, tukuna na ka ni sere, sa voleka mai. Sa voleka mai na nona rairai mai na Gone Turaga Jisu Karisito. Okati iko na nomu vinakata me nomu na sala sa vakarautaka na Gone Turaga Jisu Karisito mo na liu taukena na vanua sa yalataka me nomu, me noda, vei keda na matavuvale. Ka ni marau meda na lai bula vata kei Jisu Karisito ki lomalagi. Veisureti tiko vei keda na bogi vinaka nikua. Solia vakaoti na nomu bula vei Jisu, ni se vo tiko na cegu ni bula. Yaco ko mate, turaga kei na veiwekani, cauravou kei na goneyalewa. Na yaco ko mate, sa sega na veivutuni. Ni se soli tiko na cegu ni bula, veivutuni ka lesu vua. Na veiwekani lomani, ka vei kedaru na ivola ni Vakatakila na wase 22 kei na tikina e 5. Ka na sega kina na bogi, na sega tale ga ni yaga vei ira na cina, se na rarama ni siga, ni sa vakararamataki ira na Turaga na Kalou, ia era na vakaturaga tiko ka sega ni mudu. Emeni. Turaga kei na marama, na veiwekani lomani ena bogi vinaka nikua. Sureti iko tiko o lomalagi. Solia vakaoti na nomu bula ni se dola tiko na katuba ni loloma. Turaga kei na marama, ni yaco mate, sa na sega tale ni yaga mo veivutuni, ni sa na sogo i kea na katuba ni loloma. Kaya vei kedaru na vola ni Vakatakila, volavola tiko o Joni, na kena vakaperitania, and they shall reign forever and ever. Veisureti tale vei kedaru na yakavi nikua, me okati iko me nomu na kalougata, mo na lai taukena na vanua sa vakarautaka. Cuva sobu na uluda me dua na noda masu. Masu mada. Tamai keimami mai lomalagi, vinaka vakalevu Turaga na nomuni loloma. Vinaka vakalevu Turaga na nomuni veitaqomaki. Vinaka vakalevu Turaga na yakavi nikua, keimami mai vulica kina Turaga na nomuni vosa. Ni sa vosa vei keimami Turaga, ni vakananumi keimami Turaga, ni na vakarautaka tiko na vanua, na vanua keimami me lai taukena. Ia Turaga, keimami sureti kemuni Turaga, mo ni mai taukena tiko na neimami bula. Na qasenivuli levu na Yalo Tabu, me na mai veiliutaki tiko. Ena gauna ena keimami mate kina, me keimami mate vata kei kemuni. Me keimami rawa Turaga, me keimami rawa ni lai taukena tale ga na vanua sa yalataki. Tiko vata kei keimami Turaga na bogi vinaka nikua, vakayaloqaqataki keimami tiko, masulaka yadudua na nodra bula era vakarorogo tiko mai. Sa solia na nodra bula vei kemuni Turaga, masulaka vei na nodra bula. Era se lomaloma ruarua beka tiko Turaga, e vei na vanua mera muria. Ia Turaga, na bogi vinaka nikua, sureta Turaga na nomuni qasenivuli Yalo Tabu ni tara na nodra bula vei ira na vakarorogo tiko mai mera veisau ka lesu vei kemuni Turaga. Turaga, ni vakalougatataki keimami na bogi vinaka nikua, Jisu na iVakabula. Vakavinavinakataki tiko ena kena mai rogo rawa tiko vei keda na noda itukutuku ena bogi vinaka nikua. Vakavinavinakataki tiko yani vei kemuni na veiwekani kei vei kemuni neimami vulagi, ko ni sega vakadua ni calata mo ni dau sema tiko mai vata kei keirau ena veibogi. Vakavinavinakataki tiko na nomuni gauna ena rawa ni nomuni veisemati tiko mai ena rogo vunau ena bogi nikua. Vinaka vakalevu Bulou, na ulutaga na bogi nikua, dua na ulutaga totoka. Vua na gauna da sega tu ni kila na veika me baleta na mate, ia da vakavinavinaka vakalevu vua na Kalou ni sa sereki na bogi nikua. Nikua tale ga eda sa qai kila ni dua e mate, o koya e moce ga. Vu tale ga na gauna da nanuma ni sa mate e dua, e dau tukuni ra veilakoyaki tu na yalodra, io na itukutuku na bogi nikua e vakadeitaki vei keda ni dua e mate, o koya e moce tu ga. Ka ra waraka tu na siga talei oya me na lesu mai kina ko Jisu me na mai vakayadrati ira ena nodra dui bulubulu. Keirau sa veivakananumi tale tu ga ena bogi nikua, ena vuku ni tiko beka eso na lomatarotaro, ena vuku ni na bogi nanoa, soli tiko yani na decision card, ena vuku ni veika mo ni vakalewena. Kevaka e sega ni yacovi kemuni tiko ya, keirau sa veisoloi tale tiko ena naba ni talevoni se na link sa tiko oqo e ra, me rawa ni ko ni qiri mai kina, me rawa ni ko ni sema mai kina, me rawa ni saumi kina na nomuni vakatataro ena bogi nikua. Bulou, ulutaga vinaka tale ga na bogi ni mataka me baleta tiko na 1000 na yabaki. Levu sa qai rogoca vakadua na fika oqo, na 1000 na yabaki, na gauna cava ena yaco kina, se cava soti ena vakayacori tiko ena loma ni 1000 na yabaki. Ka vinaka ni mataka meda na sema mai vakalewelevu, baleta me rawa ni vakamatatataki kina vei keda se cava na ka ena yaco tiko ena loma ni yabaki 1000 na yabaki. Vinaka Simi, mai na veika oya na veiwekani, keirau sa veisureti tiko yani ni sema mai vata kei keirau ena gauna vata ga oqo ni mataka, meda na mai rogoca kina na itukutuku sa tu me baleta na 1000 na yabaki. Simi, au sa tatau tiko vei ira na noda soqoni ena yakavi vinaka nikua, ni kalougata tiko, yacova na gauna ka tarava, ni tei moce mada.